Бу биһиэхэ тугу диэтэхпитинэ бу туох үөрэбит отун утаҕа өлбөт мэҥэ утаҕа буолар. Дьэ бу маны хайдах гынан оҥорор эбиппитий? Бу эбиэс диэн оттон эбиэһи кытары холбооммут биһи киһи иһэр утаҕа оҥоруохпут кисиэлин курдук. Бу маны хайдах оҥоробутуй? Биһиэхэ манна наада буолар бу туох овсяные хлопья диэн наада. Ону таһынан буоллаҕына дьэ бу суорат наада буолар. Бу манна хайдах оҥордун? Бу үс литрэлээх бааҥка ылан бараммыт. Манна бу 400 грамм Бу эбиэспитин кутабыт, ол иһигэр уонна биир ыстакаан бу Чурапчы куоратын кутан кэбиһэбит. Уонна кутан бараммыт сылаас ууну кутан, итии уу булбакка сылаас ууну кутан баран буккуйабыт, буккуйабыт. Ол курдук 2 күн туруоран туруордахпытына, дьэ ол кэсиэлбит тугу тугу ол туохпут овсянкабыт, туохпут, хуораппыт, буккуспут уута бу маннык буолан тарҕас. Ууну үс литр.